God aften. Unnuk mannami taavalu unnuit sisamat siorna pisimasumut uteqqilaarluta takusaqassaagut. Tassami siorna utoqqaat ataatsimeersuarnerat Sisimiuni Knud Rasmussen Højskolemi pisimasoq uterfigilaarlugu TV-liaq sisamanngorlugu immikkoortortaligaq takutissagatsigu. Kisiannili pisimasoq taanna qangannisaalaarmat isumaqarsimavunga pitsaanerussasoq tusarliivimminngaanniit Ole Heinrich aggersalaassallugu pisimasoq taanna kingumut qivialaarlugu ilisariteqqilaassallugu. Ole Heinrich, taamatut utoqqaat ataatsimeersuartinneqarneranni qassit peqataasimappat? Utoqqaat 25 missaat peqataapput. Kommunit, nunatsinni kommunalbestyrelsit ataatsimeersuarnerup piareersarneqarnerani saaffigisimavagut tamarmik immikkut inummit ataatsimik toqqaaqqullugit. Taakkualu saniatigut ataatsimeersuarnermi aaqqissuussatut inunnik arfineq-marlunnik toqqaasimapput, una anguniarlugu soorlu inuutissarsiutigut peqataasut oqimaaqatigiinnerusumik peqataatinneqarniassammata aammalu ataatsimeersuartarneq taamaattut ilisimagatsigu kommunit toqqartagaat tassaaneruara angutit. Taamaattumik uagut nammineq toqqaasimavugut peqataasussaat saniatigut arnanik arlalinnik. Taaneqarsimavoq utoqqaat ataatsimeersuarnerat. Taamaattumillu aamma eqqarsaatigisariaqarpoq immaqa uani ukiumikkut killeqartariaqarsimassasut inuusussutsimikkut. Tassa kommuninut qaaqquissutsitsinni allassimavarput peqataasussat 65 innarlugu ukioqassasut. Kisianni nalunngilara aamma peqataatsiarninni inuusunnernik peqataasoqarsimasoq, immikkut taakkua akuerineqarlutik immaqa peqataasimapput. Taakkua tassa arlalinnguit marluunnguatsiarput 65 inorlugu ukioqarput. Aamma immaqa uunga ilanngullugu eqqaalaassavara ataatsimeersuarneq, utoqqaat ataatsimeersuartinneqarnerat, nunatsinni qaammarsaanermut siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnerannut ilanngullugu ingerlanneqarmat. Aammalu tassa ataatsimeersuarnermi peqataallutik nunatsinni qaammarsaanermi siunnersuisoqatigiit. Tassa imaappoq aamma utoqqaat ataatsimeersuartitaanerat taanna kultureqarnermut qullersaqarfimminngaanniit aningaasaliisoqarsimassaaq immaqa. Suu, ataatsimeersuarneq kultureqarnermut atuartitsinermillu pisortaqarfimmiit 300.000-inik aningaasarneqarsimavoq. Taakkualu aningaasat naammassimappat? Suu, naammassimapput. Tassa taamatut ataatsimiititsineq aamma kingusinnerusukkut tusassavarput, inuiaqatigiit inuit akornanni takornartaasimanngilaq, taannali kingusinnerusukkut tusarfigilaarumaarparput. Uani ilissi aaqqissuinissinni suna siunertaralugu taama ataatsimiititsiniarsimavisi? Tassa ataatsimeersuarsimaneq siunertarpiaraa siunissami qaammarsaaniutissat tunngavilersorniarlugit iluamik isumassarsiorfiginiarlugu taanna utoqqaat ataatsimeersuarneq. Taavalu kingumut qiviarlugu qanoq isumaqarfigaajuk ataatsimeersuarneq? Immaqa uani eqqaalaartuugukku, ataatsimeersuarnermi aallaqqaammut siunnerfigisimavarput utoqqaat ullutsinni ajornartorsiutit isummerfigissagaat, inuunerminni misigisimasatik aammalu inuunerminni ilikkagarisimasutik tunngavigalugit ullumikkut ajornartorsiutaasut isummerfigissagaat. Taavalu massakkut kingumut qivialaareerutta taamatut ataatsimiititsineq ilissinnut aaqqissuisuusutut naammaginarsimava? Assorsuaq naammaginarsimavoq aamma piareersarnitsinni anguniarsimagatsigu oqaaserineqartut tamaasa pornimut immiuttarniarlugit ilaalu aamma gruppikkaarluni ataatsimeereernerup kingornatigut oqallinnerit videomik aamma immiussimallutigit tamaasa. Tassalu taakkua erniinnannguaq takujumaarpagut. Ilaasiulaarlugit. Taamatut ataatsimeersuarnerup kingunerani sunik pissarsisinnaasimavisi, sunik suliaqarsimavisi? Massakkut aatsaat ulapittorujussuusimavat ataatsimeersuarnerup kingorna. Puisit amii pillugit paasitsiniaaneq aammalu elastikimik qinersineq suliatsinni kinguaatsilaartoorsimapput. Kisiannili tamakku pisinnagit suliat siullersarisimavaat plakatiliortitsisimagatta utoqqaat ataatsimeersuarnerminni aasakkut suliffissuarni aasaganeruttornerani suliffissaaruttarneq pillugu oqaaseqaataat tunngavigalugu. Tamatuma kingorna atugaaqqiorsimavugut utoqqaat ataatsimeersuaqataasut apeqqutinik marlunnik apeqquteqarfigisimavagut. Una apeqqutigalugu ullumikkut nunatsinni ajornartorsiutit suna annersarineraat aammalu qanoq ililluni anigorniarneqarsinnaanersoq taanna. Atugaaqqami apeqqutit akissut taakku atugaaqqami uani takuneqarsinnaavoq atugaarlu taanna illoqarfinni kultureqarnermik atuartitsinermillu ingerlatsivinik pissarsiarineqarsinnaavoq imaluunniit tusarliivimmi allalluni. Tassa akeqanngitsumik piniarneqarsinnaavoq. Massakkut ingerlateqqilerpagut piffissaq qarlualeriaratta, atugaarlu tulleq imigassamut tunngasussaavoq tassa unnuk manna fjernsynimi takusassatta saniatigut taanna atuagaarannguaq sanasimavarput qaammammillu uani saqqummernissaa ilimanarluni. Taanna ineriarutsigu atugaaqqat suli marluk pilersaarutigaavut saqqummersissallugit. Tassalu oqareersinnaavugut taasatit uani tusarliivik aqqutigalugu piniarneqarsinnaapput. Aap, imaluunniit illoqarfinni kultureqarnermilu atuartitsinermilu ingerlatsivinni. Tassa oqarpunga unnuit sisamat imaluunniit isiginnaagassiat takutitassiat sisamanngorlugit immikkoortorsimallugit. Tassanilu illit oqallisaasut imaluunniit oqallisissiat imarisaat ataasiakkaarlugit ilisaritsilaassavatit. Unnuk manna siullermik takusassarput qanoq tunngaviligaava? Ataatsimeersuarnermi ullut tamaasa apeqqummi ataatsimik oqalliffissatut piareersaasiorsimavagut. Ulloq siullermi imigassaq pillugu annertunerusumik oqallittoqarsimavoq aammalu tassunga ilanngullugu oqallitigineqarsimallutik aserorterisarneq, annersaasarneq apeqqutillu tamakkununnga tunngassuteqartut. Ullup aappaani eqqartorsimavagut inuiaqatigiit akornanni imminut ataqatigiinneq, utoqqaat meeqqallu akornanni ataqatigiinneq aamma kinguaariit qanoq ilillutik imminut ilinniarfigeqatigiissinnaanersut. Ullup pingajuanni eqqartorsimavarput kalaaliussuseq qanoq isumaqarnersoq. Ullumi kingullermi eqqartorsimallugu nunatta siunissaa. Ulluni taakkunani tassa oqallinnerni taakkua qulequtaareersimapput, taakkualu saniatigut naqilertissimavugut apeqqutinik isumassarsiorfiusinnaasunik. Soorlu imigassaq pillugu oqallinnissamut apeqqutigisimavarput sooq anniartitsisoqartarnersoq, qangalili taamaassimanersoq. Aamma apeqqutigisarsimallugu, apeqqutit ilagisimallugu inuit toqqissisimanersut aammalu toqqissimanngippata tamatumunnga suna tunngaviunersoq. Aammalu ilaatigut tikissimallugu 53 siorna imigassaq ammagaanngikkallarmat pissusiusimasut ammagaanerani qanoq pisoqarsimanersoq. Killilersuisarnerit massakkut matuuttut qanoq sunniuteqarsimanersut aammalu utoqqaat qanoq isumaqarfigineraat, taavalu aamma naalakkersuinikkut suliniutit massakkut 70-ikkut ingerlaneranni saqqummiariartortut taakkua kalaallit imminnut tatiginerat taanna imigassartornermut qanoq sanilliunneqarsinnaanersoq. Ataatsimiinnerminngaanniilli takutitassagut pitinnagit Hans Pavia Rosing oqaloqatigilaaqqaassavarput utoqqaat ataatsimiititsineqartarnerisa oqaluttuassartaa pilaarlugu. Hans Pavia Rosing, nalunngilara illit utoqqaat ataatsimeersuarnissaannut tunngatillugu isummami saqqummiussisuusimasutit aammalu minnerunngitsumik inuit Issittormiut Kattuffia sinnerlugu ataatsimeersuartitsinissamik utoqqarnik pingaartitsisuusimavutit. Aamma tusatsiakkakka malillugit takornartaanngilaq naggueqatitta utoqqarnik pingaartitsillutik ataatsimiititsisarsimanerat. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk taamatut utoqqaat ataatsimeersuartittarnerat qanoq pinngorsimasoq? Siullermik ilumoorpoq nunatsinni siornatigut misilinneqarsimanngitsoq utoqqarnik ataatsimeersuartitsineq. uatunginniit aamma Inuit Issittormiut Kattuffianninngaanniit kajumissaarutigineqarsimammat tamatumani Namminersornerullutik Oqartussat kajumissaarsimavakka taavalu aningaasaliinikkut tassanngaanniit aningaasaliinikut piviusunngortissinnaasimallugu. Utoqqaat ataatsimeersuartarnerat imaluunniit utoqqaat katerisimaartittarnerat qangali ingammik naggueqatitta akornanni Alaskami ingerlanneqarsimavoq. Tassa ulloq manna allaat tikillugu utoqqaat ulluinnarni aalajangiiniarnerni, ulluinnarni isummerniarnerni apeqqutinik assigiinngitsunut utoqqaat aperineqartuartarput ataqqinneqarluinnarlutik taavalu qangali aamma nunatsinni taanna pissusiusimasoq, annertuumik Canadami annertunerusumillu Alaskami ingerlateqqinneqarsimavoq. Sutigut tamatigut utoqqaat taakkua misilittagaqarsimasut annertuumik qangali aamma inuunermik misilittagaqarsimasut isumasiorneqartarput aalajangiinnginnermi. Taavalu ukiuni kingulliunerusuni aaqqissuganerusumik utoqqaat periarfissinneqarsimapput oqaaseqartarnissaminnut, tassa ataatsimeersuartinneqartarsimapput. Tamatumanilu siullermik pineqarnerusimavoq qangarnitsat, massakkut inuusuttut nalusaat utoqqaat kisimik eqqaamasaat qaffartinniarlugit aammalu atuaganngorlugit allattorniarlugit kiisalu aamma ullumikkut pissutsinut tunngassuteqartunut naalakkersuinikkut pissutsinut ilinniartitaanermut pissutsinut allanullu isummertarnissaat anguniarneqarsimalluni. Tassa ataatsimeersuarnivittut ingerlanneqalersimapput taamatullu aamma nunatsinni utoqqaat ataatsimeersuarnerat taamatut uagut takorloorsimavarput ataatsimeersuarnivittut utoqqaat tusarniarsimavagut paasiniaaffigisimavagut ullumikkut pissutsinut assigiinngitsunut qanoq isumaqarnersut. Aamma nalunngilara ataatsimeersuarnermi illit alaatsinaatsutut peqataasimasutit. Naluara Canadami Alaskamilu peqataasimanersut kisianni taamatut utoqqaat ataatsimiititaanerat maani illit naammagisimaarsimaviuk? Soorunami siullerpaajugami taanna misiliinerput ilaatigut immaqa isornartorsiorsugassaqalaarsinnaassooq kisianni ilinniutigaarput soorunami. Uanga kissaatigisimagaluarpara aamma utoqqaat periarfissinneqassasut qangarnitsanik oqaloqatigiinnissaminnut aammalu eqqaamasilikkersaarnissaminnut. Tamanna periarfissaqarpiarsimanngilaq Sisimiuni ataatsimeersuarnermi. Ajoraluartumik kisianni soorunami aamma ullut killeqarmata oqaluuserisassat killilertariaqarsimavagut. Kisianni aamma soqutiginartorujussuarnik isumaqarpunga ataatsimeersuarnerup nalaani saqqummertoqartoq ullumikkut nunatsinni naalakkersuisuusut aammalu oqartussaasut inuusukaanerummata aamma utoqqartatsinnik oqariartorfigineqarnerput taamatut isumaqarpunga soqutiginaateqarluinnartoq. Allani Canadami Alaskamiluunniit utoqqaat ataatsimeersuartinneranni peqataasarsimanngilanga kisianni Inuit Issittormiut Kattuffianni pisarpugut assigiinngitsunik atuakkanik ilaatigut aamma utoqqaat ataatsimeersuarnerit oqaaserineqartut tamakkiivillugit allattorneqartarsimammata una assersuutigalugu nassalaarsimavara tassa Alaskami utoqqaat ataatsimeersuarneraninngaanniit Naqitaq tassani utoqqaat peqataasut eqqaamasilikkersaarnerat piniartarnermut tunngassuteqartut qanga piniakkanik aammalu neqinik, arfernik agguaasarnermut tunngassuteqartut tamaavisa allattorneqarsimapput aammalu assitaqarluni assigiinngitsunik soqutiginaateqartorujussuarnik. Tassa taamatut ilaatigut inerneqartartut tamakkua ataatsimeersuarnerit aamma nalunngilara filmiliorneqartarsimasut, filmit arlallit pigineqarput utoqqaat ataatsimeersuarnerani sanaat aamma nuannerluinnartut. Taavami taamatut oqaluttuaravit soorlu soqutiginartikkaluarlugu qanga pisarsimasunik utoqqaat oqaluppalaartinnissaat. Naatsorsuutigisinnaavarput una utoqqarnik ataatsimeersuartitsineq kisiartaassanngitsoq. Neriulluinnarpunga aamma ingerlaqqissasut aamma isumaqarpunga utoqqaat peqataasut Sisimiuni kissaatigigaat taamatut taassuma isumap taassumalu aaqqissukkap nangeqqissinnaanissaa. Tassa qaqugussagaluarnersoq kisianni ullutsinni aamma oqaluuserineqartorujussuummata utoqqaat tusarniarneqarnerussasut soorlu aamma meeqqat atuartinneranni aammalu inuusuttuaqqat perorsarneqarneranni utoqqaat oqaasissaqartarmata aamma aaqqissuganerusumik oqaaseqartarnissaat aammalu periarfissinneqarnissaat isumaqarpunga ingerlateqqittariaqartoq taavalu minnerunngitsumik aamma eqqaallugu qangarnitsat arlaleriarlugit eqqarsartakkakka puiunnginnissaat siunertaralugu utoqqaat oqaluttuarisinnaasaat ullumikkut piaarnerpaamik pissarsiniartariaqarpagut atuakkat eqqarsaatigalugit, radio eqqarsaatigalugu, TV eqqarsaatigalugu. Tassalu aamma tassunga atatillugu eqqaalaarusuppara Aasaru Inuit Issittormiut Kattuffiat ataatsimeersualerpat Iqalunni Canadami pilersaarutigatsigu siullerpaajusumik utoqqaat Alaskamiut, Canadamiut nunatsinniittullu qulikkuutaarlutik nunat ataaseq inunnik qulinik toqqaaqassasut utoqqarnik tassani ataatsimeersuartussanik aamma assigiinngitsunik uagut oqaluuserisatsinnik tunngassuteqartunik aamma isummertartussanik. Tassa oqareersinnaavagut Inuit Issittormiut kattuffiata ataatsimeersuarnissaani Iqalunni Akilinermi Canadami pisussami tassa juulip 25-aninngaanniusoraara sapaatip akunnerata missaa. Tassani aalajangereerpoq utoqqaat qulikkuutaartut nunat ilaasortaasut iluanninngaanniit aallartinneqassasut ataatsimeersuarsallutillu taamatut utoqqaat kiisami Inuit Issittormiut nunagisaasa akornanni Suu, pisumik. Tassa taanna siullerpaamik taanna aaqqissuaq pisussanngorpoq. 1980-imi maani Nuummi ataatsimeersuaratta siunnersuutigineqarluni aalajangiunneqarmat aamma ataatsimeersuarnerup nalaani utoqqaat aamma ataatsimeersuartinneqassasut. Tassalu uagut ataatsimeersuarnivimmi taamatut taaneqarsinnaappat sapaatip akunnera ataatsimeersuartussaavugut taavalu taassuma ingerlanerani saniatigut utoqqaat aamma oqaloqatigiittussaapput. Namminerli utoqqaat aalajangissavaat suut oqaluusereerusunnerlugit aamma piffissaq suna atorusunnerlugu. Maannalu takoriartigu utoqqaat ataatsimeersuarnerat Sisimiuni pisimasoq, tassa siorna aasaagaa, tassani unnuk manna eqqartorneqartussaq. Tunngaviusussaq tassaavoq imigassaq. Tassa taakku suleqatigiit siulliit ukuusut Maria Ignatiussen, Marius Sivertsen, Jakob Nielsen, Tue Madsen aamma aalappaat Ulrik. Oqallissuseq siulleq pillugu ima oqaaseqaateqarumaarput. Oqallisassiami apeqqutigineqartut amerlanerit imigassamik pissuteqartinneqarput, aallaaveqartinneqarput. Apeqqutit siulliit, siulleq sisamaallu ilanngullugit siullermik eqqartorneqarput, soorlu makku tarfineq, illorsuarujussuarnik ataatsimoorluni ineqalersimaneq, filmit makku kusanaattut, soorlu persuttaanersuit imaluunniit toqorannersuit, isiginnaarutit videollu annerusumik pisuutinneqarput. Illorsuarujussuarni najugaqartut utoqqartaasut ataatsimoortinnerullugit inissisimatinneqarnissaat aamma iluaqutaassutinnerussasutut eqqartorneqarpoq. Suusuppagineqarpallaalersimavoq. Meeqqat imminerneqarpallaarlutik. Meeqqat imminerneqarpallaarlutik. Biibili atuarfimmi atuartitsissutaanerat nikippallaaqaaq. Inuit qinikkat ilinniartitsisullu imerpallaaqaat. Taamalu ajunngitsumik maligassiisinnaanatik inunnik isumaginnittut suliassatik isumaginngippallaarpaat. Isumageqqarpallaarpaat. Toqqassisimannginneq anniartitsisarnerlu millisarniassagaanni meerartatsinnik aallartittariaqarpugut. Meeqqat klubbilersortariaqanngillat. Tamakkununnga suli pinnguartussaannanngorlugit. Meeqqat soorlu angajoqqaaminni suliassaminnut nakkutigineqarnerusariaqarput. Ilinniartinnequsariaqarlutik. Aammalu meeqqat nukappiaqqat soorlu pinialunnermik pisinnaanngulersut atuarfiup annertuallaamik tigummivallaartariaqanngilai. Tamakkua soorlu angajoqqaaminnut peqataallutik pinialunnermut aalisarnermullu ilinniartinneqarnissaat pisariaqartinneqarpoq. Kiisalu asami atuanngiffeqarnerup atuanngiffeqartarnerat meeqqat sivisunerulersittariaqarpoq. Imigassaq eqqartorneqangaatsiarpoq. Qaangiisumik imertarnersuaq assut ajoqusuutigineqarluni. Pointilersuineq ingerlanneqaannarsinnaagaluarpoq. Killilersuinerup ajortortai iluarsartuullugit. Peqqissumik, soorlu pitsaasumik qanga imertarneq maanna tammalersimasoq malunniullualersimavoq. Naak soorunami inuit tamarmik taamaattuunngikkaluartut. Kisianni pingaartumik soorlu immaqa inuusunnerusuni imertarneq taanna assut ilaatigut torinngilliutaasarpoq nalunngilarput. Aamma malunnarpoq utoqqaat ilaatigut siornatigut imertartuunngikkaluartut immaqa illumi ataatsimoornersuarmi tassa sunnerneqartut aamma imertalersimasut. Taavalu imertarnerup imigassap atorneqarnerata Savalimmiormiutut iliuuseqarfigineqalernissaa aamma tassani oqallissutigaarput soorlu inuit immaqa akiligassaminnik isumaginnissinnaajunnaarsimasut imigassamik pisisinnaajunnaarsillutik. Soorlu akilersuiniarnermut akiliisinnaajunnaartartut imigassaq qasseerpassuartigut peqqutigisarmassuk. Blå Korsittaaq sulinerat annertusarnerusariaqarpoq. Aserorterisarnersuaq eqqaaneqarmat illoqarfimmi aalajangersimasumik pisimasoq aamma eqqaaneqarpoq. Pisiniarfimmi Tillinniarfigineqarsinnaasuni aallaasut patrooniusalu iluamik inissisimaneqartarnissaat soorlu toqqorsimaffeqartillugit, nalinginnik saqqumiunnaarlugit, imaluunniit ulloq, soorlu niuertitsiviusoq qaangeraangat inaalillugit toqqorneqartarnissaat aamma oqaloqatigiissigineqarpoq. Aammalu massakkut inunnik kingullerni, inuusuttunik kingullerni uagut meeraanitsinni ileqqoq. Soorlu inuup allap pigisaata nimigineqarluinnarnissaa. Soorunami massakkut inuit tamarmik taamaattuunngikkaluartut, pitsaasorpassuarnillu ilaqaraluartut, kisianni tassa massakkut aamma inuit arlaqaleqaat inuup allap pigisaanik nimigisaqanngilluinnarlutik. Soorlu innarlisaariniartartut tillinniarlutillu allaat suni angallatini aquuterialinnillu aallerussuillutik pisartut. Tamakkua aamma qanoq ilillugit iluatsersuunneqarnissaat oqallisigineqarsinnaalluarpoq. Uani aamma taatsiarneqarpoq socialkontorimi ikiorneqartarnerup ajornanngippallaarnera. Aningaasallu socialkontorimi pissarsiat imigassanut atorneqarajuppallaarput. Allanullu immaqa kamalaattuliornermut taamaalillutik ilagaaqqutaasarlutik. Suleqatigiinnermi isumaqatigiinneqarpoq namminersornerulerneq atorfissaqartinneqartoq. Aammalu oqarusuppugut inuusuttut isumalluutigisagut tarfivallaaratik aalajaannerullutik sulisariaqarnerat nunatsinnut qanoq pisariaqartigissasoq. Tassunga sulliinnaq taakku appulaarsimavugut. Tassa uagut ukuusimavugut uuminnga allaannguamik oqaasissaqarumasut ataatsimoortugut Frederik Nielsen, Adam Sandgreen, Manasse Mathiussen, Bernhard Isaksen, Christoffer Kleemann uangalu. Jensen. Issuanaa Jan Nielsenimik allassimagami. Ajunnginnerutipparput apeqqutit assigiinngitsut tamarmik imminnut ataqatigiittutut immata uani oqallisissiami ataatsimut oqaaseqarfigissallugit. Apeqqutini assigiinngitsuni tamani imigassaq tunngavigineqartutut nipeqarmat. Qulequttamilu oqaatigineqartut anniartitsineq aserorterinerlu imigassamik aallaaveqarnerusarmata. Ataatsimut oqaloqatigiittugut isummavut ataatsimut katillugit ima oqaatigiumavagut. Paasisimavarput imigassap atornerlunneqarnera pinngitsoorniarlugu maannamut assigiinngitsunik iliuuseqartoqartarsimagaluartoq. Taamaattorli naammaginartumik kinguneqartarsimanngitsunik. Ima atsigisumik allaat maannamut ooqattaarineqarsimavoq siunnersuutaasunik allanik nassaarniarneq ajornarsimaqaluni. Taamaattorli makku taanngitsoorumanngilagut. Aningaasarpassuit imigassamut atorneqartarnerata kingunerisa ilagaat akiligassallit akiligassagaluaminnik akiliisinnaajunnaartarneri aammalu akiliiumajunnaartarneri. Tamanna pinngitsoortinniassagaanni pisariaqalersinnaavoq akissarsianik unerartitsinikkut akiitsut akilersinneqartarnissaat. Malunnarpoq pinerluttuliornerit amerlanerpaat imigassartornermik pissuteqartut. Allaammi inoqammik toqutsinerit. Sakkukippallaarujussuartumik pineqaatissinneqartartut. Taamaattumik pinerluttuliornermik inatsisit sukannernerulersittariaqarnerat pinngitsuugassaanngitsutut isigisariaqalerluni. Imigassamik atornerluinerup pinaveersaarneqarneranut aqqutissaasinnaasut ilagitinneqarpoq maligassiuilluarnermik takutitaqarnissaq. Tamatumuuna pineqaannanngilaq angerlarsimaffimmi tamatuma pisariaqassusia. Kisianni aamma kalaaleqatit sinnerlugit ataatsimeeqatigiittartut inuttullu pissutsimikkut suliamikkullu kalaaleqatiminnit isigineqartut avammut takutitsisarnissaat. Iminngarnaveersaaqatigiit suliaat iluatinnaateqartutut isigisariaqarpoq kissaatiginarlunilu maannamiit annerusumik avammut sunniuteqarnerulernissaat. Imigassarsiutissanik aningaasarissaarnersuaq socialkontorimit ikiuutisivallaartarnermit aamma pissuteqartannginnerluni. Tassa taanna taama apeqqutaannaavoq. Eqqissiviilliortarnerit eqqissiviilliortitsisarnerillu imigassartorsimanermik pissuteqarpallaartartut angerlarsimaffinni silamilu pisartut ingasappallaalerneratigut utoqqaat eqqissisimallutik inuusariaqaraluartut eqqissiviilliortinneqalersarput allaammi qunusiarineqartarlutik kisimiillutillu angalaarnissaminnut ersiortunngortarlutik. Utoqqaat tungaannit tamanna immikkut tikkuartariaqartutut pisariaqartinneqarpoq. Aserorterisarneq eqqarsaatigalugu pisariaqartinneqarpoq. Aningaasat aningaasanillu nalillit qanoq naleqassusiannik pingaartumik meeqqat inuusuttullu paasisaqartinniarneqarnissaat. Oqaaqqissaarinerinnaanngitsukkut aammali gassiuilluarnikkut. Tassani eqqarsaatigisimavoq ilanngullugu massakkut sumi takussaasartut nalilerujussuit naleqanngitsutut eqqarneqartarneri soorlu tamakkua naleqartunut aamma alliartortunut peqqinnanngitsuummata allaat immaqa aserortigassaagaluit naleqarnerinik paasinninnissaagaluamut tamakkununnga tunuliaqutaasinnaammata. Tassa utoqqaat ilaasa oqaatigiumasaat taamaapput. Qangali annersaasoqartarpoq maannakkullu imigassaq aqqutigalugu allaat toqumik kinguneqartinneqartarluni. Siornatigut imigassaq ilaqutariinni atorneqarpoq taamaallaat uiusumit maannakkullu uiusoq nuliaasorlu imigassamik atuisaleramik naalagaaniunnerit tamatigut annersaanermik kinguneqartalersut. Taava 6-12-ilu siornatigut imigassaq atorneqartarpoq annertunerusumik inuiaqatigiinni ajoqutaanngitsumik aammami killilimmik pineqarsinnaagami. Maannakkut imigassap atornerlunneqarnerannut makku peqqutaatinneqarsinnaapput. Inissaaleqineq, suliffissaaleqineq, saajarfissaaleqinerlu. Tamakku tamaasa pilersikkaluarutsigilluunniit nunatsinni imigassap ajornartorsiutaanera qaangerneqarnavianngilaq. Siunissami imigassap ajornartorsiutaanera sorsorfiginiassagutsigu meeqqat inuusuttullu ajoqersorneqartariaqarput timip tarnillu ineriartortinnissaanut timip iluaqutissai kiisa eqqarsaatiginagit. Oqaaserisatsinnut naggasiullugu taallannguaq imatut oqaasertalik ilanngukkumavarput: Timi tarnilu eqaaqisut pigaakka atorfissaqassagama. Annersaruminartut, aserorteruminartut, pilerinartut imigassallu amerlisimaqaat. Tamarmik attortariaanni. Inuit amerliartornerat ilutigalugu ataasiakkaat-innaat piunnaarlutik peqatigiikkuutaartalerput. Annersaanerit aserorterinerillu imigassartornerit aamma tillinniarnerit ilanngullugit. Tamarmik utoqqarnik inuusuttunut meeqqanillu naluneerupput. Aaruutsisimaneerupput. Aamma makkunani nalunngilarput meerannguit ukiuni kingullerni qanoq piggartutitigisut. Unnuarsuarmut pigaartalersut. Tassa tamatta arajutsisikkumaneqanngitsutut ippugut. Fjernsyni eqqaaginnartigu. Filmi. Radioavisi. Tamakkua aqqutigalugit soorlumi pilerisaarneqartartugut. Ajoqersuunniartarluta uaguttaat taamaalioqqulluta. Ilissi aamma taamatut iliorniaritsi. Soorlumi taama pilerisaarneqartartugut. Tassa tamakkua isumaqarpunga ilinniartitsipiluttut. Taamatut takutittuagaasa tusartittuagaanerisalu inuppassuit pingaartumik meerannguit isumaqalersittarpaat tamakku inuunerup ilassavigigai. Tassa taanna annersaanerit soorlu takusartakkut naapertorlugit taamatut oqaatigivaraat. Kisianni imigassamut tunngatillugu aamma oqalaarusuppunga. Ukua Kooppi siulliup oqaatigisaat tassani oqaatigineqarpoq, pointit illersortutut illugit. Kisianni uanga imigassaq ammasaajarartutut isigaara. Kallarpara. Isumaqarama killilersuuneq ajoqutaaginnarsimasoq. Inuusuttut amernerulissutigiinnarsimagaat uanga paasisarpara. Oqartoqarpoq malittarisassat sukannernerulersittariaqartut. Immaqa malittarisassat ilakkut ajunngeriaraluarput, kisianni malitsinneqanngillat. Malitsinneqaraluarunik isumaqarpunga ajunnginnerusumik ingerlanneqarsimassagaluartut. Eqqaaginnartigu hotelit. Hotelimi imaalioqqusineqarput. Imereersimasoq iseqqusaanani imaluunniit imaaliortoqassanngitsoq hotelimi. Atortinneqanngitsut oqaatigisarpaat. Tamakkua atortinneqassanngippata hoteli soraarsinniarlit. Atorumaneqanngippat malittarisassat tamakkua soraarsinniarlit. Ilinniapiluffiuinnarpoq inuusuttunit. Immaqa oqallinnerup ilaani tamanna pillugu oqaqqilaarsinnaajumaarpunga oqaluttuaasartalumi. Kisianni uagut angajoqqaasugut inersimasunullu meeraqartugut una oqaatigigusupparput. Angajoqqaajulluta oqaasissaarinnavianngilagut Najartassilu. Taanna angajoqqaaqatinnut aamma taamaalillugu oqaatigerusuppara. Aappaatigullu ikiortigusukkaluarlugu qaammarsaanermut tunngatillugu atuarfiup angajoqqaat suleqatigiinnerisa allisarneqarnissaa imigassallu isaarterisarnerullu qaangerneqarnissaanut. Taamaalillugu naakkaluarluni nalunaarutigaara. Tassa taakkua saqqummiussutit ataatsimut katillugit oqaatigineranni paasivarput isumagut eqqartuusoq oqaloqatigiissimasut imaluunniit isumaqatiginngaratsigit immikkulluunniit akuersaarlugit oqartariaqanngilagut. Kisianni ajoraluarpoq akornanniissimanngikkatta, tassami akornanniissimasuugutta suli oqaasii amerlanerisimassagaluarmata. Meeraanerni pisimasut eqqartorniaraluarutsigit amerlangaaramik ullut arlaat atortariaqassapput. Kisianni paasigatsigu taanna imaqarnerinnaq ippassaq oqallisaassimasut tamakkua aamma tamakkuninnga ilaqarsimassasut. Massakkullu una annerusumik saqqummiunneqarmat oqaluuserisat imarisaata inernera massakkut ullumikkut inuusuttunut tunngatinnerullugu kisima. Isumaqatigiilluinnarpakka taama assigiinngitsunik oqaluuseqarsimallutik, taamatut saqqummiussisut. Meerartatsinnut inuusuttortatsinnullu ullumi ajoqutaasunut uagut angajoqqaat pisooqataanerput angeqaaq. Taanna misoqatigineqarsinnaanngilaq. Sumut inuusuttoq meerarluunniit qanoq iliorpat avoqqaalissavarput ajortumik iliorneqarlugu. Uffa immaqa meeraanerani perorsarsimannginnatsigu aatsaat inuusuttunngulereersoq ajornarsereersoq perorsarniaraluarlugu imminut paasisimallugu qanoq meeraanerani perorsarsimannginnatsigu artornartigisoq. Taamaattumik meeqqat inuusuttortagullu pitsaasut ullumikkut piniarutsigit meeraanerani perorsaaneq aallartittariaqarpoq. Meeraanerani perorsaaraanni taavalu meeraanerminni ajunngitsoq ajortorlu immikkoortissinnaalereeraangamikkit taava inuusuttunngornissaat aarlerinartarpoq. Assigiinngitsorpassuit pisooqataapput massakkut ullumikkut inuusuttortatta aserorterineranut allanullu tunngasut. Siornatigut suna innimigineqarluinnaqqissaarpoq, Qisunnguarluunniit illup eqqaaniittoq inuup allat tigusinnaanngilaat nalunnginnamikku allat pigigaa. Kisianni ukiut arlaqanngitsut nutarterinerujussuaq aallartimmat meeqqat inuusuttullu takusarpaat illut iluarsalaaginnarlugit ajornanngitsut asuli aserorterlugit, aserorterussuarnik aqqusaaginnarlugit aserorterneqartut, ikuallallugit piiarneqartut. Qanoq taava meerartagut inuusuttortagut piumaffigissavagut taamaaliussanngitsut, uffa uagut nammineq takutereerlugit asuli imatut aserorterilluta. Tamakkorpassuupput assigiinngitsut meeqqat inuusuttullu ullumikkut pineranut pisooqataasut. Allarpassuit taagorneqarsinnaagaluarput. Aammalu inuusuttortatta ullumikkut taamaanerani pissutaataasorujussuuvoq. Taamani meeraagallaratta uagut inuuneq eqqissisimanaqaaq, raatioqanngilaq, avatitsinnut tusagaqarneq ajorpugut. Illoqarfimmi, nunaqarfimmi pisimasumininnguit pinngikkutsigit allamik nutaarsiassaqanngilagut. Kisianni ullumikkut meerartagut eqqarsaatigigutsigit inuusuttortagullu. Ullaakkut iteruna radioavisimi tusarnaalissavaat sorsuttut, toqoraattut. Angerlaruni ulloqeqqanut assorluinnaq tusarnaassavaa, unnukkullu radioavisimi suli ajornerusut tusarnaassallugit. Taava tupinnanngilluinnarpoq meerartagut ullumikkut taamatut inuummata. Soorunami ilaatigut illersorfissaqaraluarpoq. Kisianni ullumikkut meerartatta inuusuttortattali nalaat tamakkorpassuarnik nalaanneqangaarmat uanga illuatungaatigut annilaangallunga siuarallungalu inuusuttut ineralersut, soorlu erngortagut massakkut ineralersut, taakkua siunissaat takorlooraangakku. Imminut nangartarlungalu pisarpunga. Nalunngikkaluarpara suna tamarmi ajunngitsunngortinniarneqartoq. Kisianni suut takusassat soorlu aamma oqallittut siulliit taagoreersimagaat fjernsynimi filmit allallu massakkut illoqarfimmi video atorneqartorujussuaq fjernsynimi. Meerartagut piumaffigisinnaanngilagut sapigaannik. Meeqqat paasigaangamikku angajoqqaat namminneq sapikkaminnik meeqqatik piumaffigigaat angajoqqaamminnik ataqqinnissuseeruttarput. Taamaattumik kisianni una pingaarnerpaatut isigisarpara. Meeraq perorsarneqassappat tassaapput angajoqqaat maligassiuisussat. Soorlu uagut meeraanitsinni angajoqqaagut taama takutissimasut. Taamaattumik ajortut tamarmik inuusuttunut pisuutinneqarsinnaanngillat. Tassaakkut uagut nammineq angajoqqaat peqataalluta taama massakkut ajortigisumik inuuneq ingerlalersoq. Aamma taanna imigassaq taaneqarmat. Nalunngilarput inuk imigassartorsimanngikkunik ajortumik iliorsinnaanngilaq. Qanoq oqaloqatigalugu, nuannaaqatigalugu inooqatigissavarput. Uanga nammineq inuuneq ataasiarluni silaga allanngorsimanngimmat nalugaluarpara qanoq imigassaq sunniuteqartartoq. Kisianni nalunngilarput atuartakkagullu najoqqutaralugit imigassaq sunniinerata inuk sukangasaartunngortillugulu ajortunik isumaqalersittaraa. Taamaattumik tamanut tamakkununnga imigassaq qitiutinneqarmat uanga aamma tassunga isumaqataasinnaavunga. Kisianni puigornagu tassa inuusuttut meerartagut eqqarsaatigissagutsigit. Angajoqqaajussuugut uagut perorsaqaartariaqaraluaratta taama ittunik perorsaanissamut. Joo. Uani oqassaarummi immikkoortut siullermi apeqqutip siulliit sooq annertitsisuartarpa qangali taamaassimava? Sooq nikorsuarluni allortuuneq qangarnarneqartarpat? Anniartitsineq amerlanersaat asangiannernik ningarnarnerluni pissuteqartarpat? Sooq taamaappa? Taakkua kiinartariaqarput kalaallit kisimik taamaanngillat. Silarsuarmi inuiassuit tamarmik itsarsuarmi pissutaani pissuserat. Kalaallit Nunaanni una aamma soorunami uagut nunatsinni aamma taamaassimavoq itsarsuarlu. Sangiannermi ningarnermi allilu taamaattut anniartitsisuartarsimavoq. Kisianni uku tamakku erseqqippallaalersut akulikippallaalersut annerpaamik imigassap killoritaanera pissutaalluni. Taava Qoopi siulleq, tassani aamma oqaatigisariaqarpoq, misaqatigiissinnaalerpoq tamatta sualulluinnartumik Kalaallit Nunaanni imernersuaq sualuttorujussuuvoq tamatsinni. Tamatigut tassunga pissutigitinneqarsinnaanngilaq inuit toqqissisimanngimmata. Inuup nammineq toqqissiumallumanini imaluunniit toqqissiumagunngini aalajangigassaraa. Kisianni aamma uanga ukiuni sammitsiuni landsrådimi ilaasortaasimagama imigassap killeersuaanissaa, matusaanissaa savalimmiormiutut aaqqissuussinissaq saqqummiuttuartarsimagaluarpakka isumaqatigineqanngisaannarlugu. Uanga Qoopi siulliup taasimasaa savalimmiutut aaqqissuussinissaq. Tassa inuit akiitsoqanngitsut kisiisa. Danmarkiminngaanniit allatsillugit soorlu siornatigut ileqquussimasutut isumaqarpunga taanna tulluarnerpaajusoq imannak tamaasa nunatsinni inuit isigassaannik puinnarnagit. Qoopi pingajuatta oqaaserisaani inuit imerpallaarneranut aserorterneq allanut pissutaasoq illussaaleqineq, suliassaaleqineq, sunngiffimmi sammiassaaleqineq, uanga taanna isumaqatigilersinnaanngisaannarpara. Massakkut Sisimiuni oqarutta inuit ataasiakkaat immikkut illoqartinneqarput siornatigut ilaqutariit illuisimasaannik. Illorpassuit igalagit matuinnakkat. Matuinnakkat. Suliarineqartut asuli asiutsertut. Aalagu inuit illussaaleqisut. Inuit marluk illugissavaat ilaanni illussaarsuartut atsigisuni. Aaqqissuussineq ajortoq illussaaleqineq pissutaanani. Uanga nammineq allaartorsimavunga illorujunnguamik Aqqaluartut nalunngilluinnarpaa Issunneqarmalimmi. 7,7 aalluni tungatigisumi. Tassani inuit 17-iusimavagut, inuppalaanngorpunga naaggaluunniit. Aamma sunngiffimmi sammiassaaleqineq patsigitinniarneqarpoq, uagut meeraasaata suna aliikkutaraarput. Qimmit anannguanik arsaatiginngikkuttut allanut aliikkutassarinngilagut. Massakkulli fritidshjemmit, bibliotekit, idrætshallit, arrartarfissuit, radio, TV, peqatigiiffippassuit, piumasut qallunaatut kalaallisuullu atorumaneq atuarsinnaasut. Suli aliikkutassat amigaatigissavat piumagunik. Tamakku isumaqarpunga tamakkuninnga oqalunnerit illussaaleqineq, suliassaaleqineq, sunngiffimmi sammiassaaleqineq. Inuusuttunut asuli maniguulluni tukassiaataaginnartoq oqaatsigut inuit suartittuassallugu. Illussaaleqisunnguusi, suliassaaleqisunnguusi, sammiassaaleqisunnguusi, isorterlusi imerniarit. Kaammattuutaaginnarpoq tamakkuninnga oqalunnerit. Aamma isumaqatigiilluarnarpara Sissi illup atorsinnaasunik bulldozerinik sequtsarlugu aserorterisarneq. Tamakku tassa isiginerlutsitsinerit inuusuttut issuarniartagaat. Nalunngilarput killilersuineq ajunngitsortaqarpoq aamma assigiinngitsutigut ajortortaqarpoq. Immaqa Matiuaraq taanna eqqarsaatigivaa ima aamma uagut tusartaratta killeqalermat pisiassatik taama amerlatigisunik pisinneq ajoraluarlutik. Amerlasuut taakkua tamaasa pisiariniartaraat. Kisianni uagut massakkut najugaqartugut blokkini inuusuttorpassuit eqqaanni paasisinnaavarput killeerummata qanoq imerneq qasseeriaammik immaqa allivoq. Aamma avataaninngaanniit illoqarfinni tusartakkagut najoqqutaralugit, pisartut najoqqutaralugit, ilimanarpoq aamma taama pisoqarsimanissaa. Taamaattumik killilersuineq illersunngikkaluaraanniluunniit isumaqarpunga tassani aamma peqartoq. Kisianni taanna oqaatigillatsiaannarpara. Aamma Matiuaraq una oqaatigimagu hotelit soraarsinneqarniarlit. Nalunngilarput hotelit aamma siunertarisaat taannaannaanngimmat imerniartarfiusoq, immaqa taakku immikkoortikkaluaraanni imerniartarfiit hotelillu. Immaqaluunniit hotelit qanoq killeqartumik tamakkuninnga nerinermulluunniit imigassat aatsaat akuliunneqartarpat taava immaqa hotelit ajornartorsiorfiusut isigineqarsinnaassanngikkaluarput. Pingaartumik massakkut sømandshoteli makkua, sømandshjemmikkut eqqarsaatigalugu maani uanga nalunnginneq qanoq atsigisorujorujussuarmik soorlu taanna sømandshjemmi iluaqutaasoq. Imaappoq avataani tikittunuinnaanngitsoq maanimiunut isumaqarpunga assorujussuaq pigisaq ajunngitsuusoq. Aamma nalunngilara amerlasoorpassuarnik tamakkua taama massakkut pigineqalersut nunatsinni isigineqarsinnaasut. Una allaavoq imigassat tungaatigut isigineqarneranni. Kisianni tassa Sissip taallatsiareeraluarpaa aamma Allap Kaalillu taallugu una. Soorlu imerniartarfiit amigarput. Uanga taama oqartarpunga. Amigassusiit takusarpagut unnungaatsialeraangat. Inuusuttorparujorujussuit soorlu sassarlutaluunniit ingerlalluta, angerlarluta. Ataatsimiinnermilluunniit pulaarlutaluunniit. Imerniartarfiup silataani utaqqisorparujorujorujussuit iserfissaqanngitsut. Isinngitsoortinneqarunik allanik imerujullutik ilaa kaasarfimmiullit. Isinnginnertik kamaatigalugu taava aserorterineq aallartissavaat. Kamannerinnaq ilumikkarneq piinnarlugu. Peqquteqanngilluinnavillutik isertinneqannginnami taanna salluunngitsoq nalunngilarput tamatta. Allaat taamaattumik oqartarpunga, soorlu pillaasarnermi, uanga ukiorpaalussuanngormat massakkut, eqqartuussisuni, eqqartuusseqataasarlunga. Taanna, imerniartarfiit ikissusiat pisuutillugu ilaanni oqaaseqartarama. Oqartarpunga imerniartarfeeraarannguanik makkua angisuut piinnarnagit. Kommuni akuersiniarlutik. Ukua taava landstingimi massakkut siunnersuisinnaapput taamaattoqaleqqullugu kommunit ammaallugit. Taava makkua imertut ersitsut tammassapput taama oqartarpunga. Allaat taanna eqqartorsimavara landsdommeritsinnut qimaguttumut oqarporli ilumut taanna eqqarsaatissaaq ilumoornartoq. Imerniartarfeeqqat saqqummerpata taava ukua takussusaartut isertorfissaannik tunissagaluarput oqaluuserineqartissagaluarpullu. Pillaasarneruna ajortoq ilumoorpoq. Allaat imannak oqaluttuarsinnaanngilara uanga, eqqartuussinerup suliani kisiannili taanna uanga nammineq inuttut ataatsitut isigalugu oqartarpunga. Allaallu ilaanni erseqqivissumik oqaatigisarpara eqqartuusseqatinnut eqqartuussinerup avataatigut. Ilaanni imannak oqartoqartarmat Kalaallit Nunaanni pillaasarnermi inatsisit nalornileratsigit, taava Qallunaat Nunaanni pillaasarnermi ileqqut tigussavagut. Unalu akissutigisarpara taamaaliussagutta taava Amerikami pillaasarnermi inatsisit aamma tigutiguiniartigit. Pillaasarnermiuna aammalu pillaanaveersaartitsinermi imaluunniit pinerluttaalitsinermi malittarisassat, pillaasarnermilu malittarisassat iluarsaattariaqartut, pisariaqartut. Killilersuineq iluatsitsissinnaanngilaq. Soorlu suna tamarmi sungiutassaavoq. Inuk 1953-imi tamaviaarluta uagut landsrådiusugut arlaliulluta tamaani isersimavugut. Imigassat ammarparput. Una peqqutigalugu killilersuineq asoorterisuuinnarmat. Kisiannili suli inuit sungiussinngitsut. Ilarpassui sungiussereeraluartut. Taava killilersuineq aallarteqqippoq. Massakkullu oqaluuserilerpaat makkua inuit anniartittut, imminnut toquttut, aammalu toqutsinerit. Soorlu alianarpoq tamatsinnut. Inuit qullerpaaninngaanniit allerpaanut eqqorneqartarput. Aliasuutissatsinnut tamatta. Kisianni tassa peqqutaasorisara tassarpiaq uagut inatsisigut ajoquteqarmata. Soorlu killilersuineq kuianartumik oqalualaalaassaanga naggataarutigalugu. Ukiorpassuarni nalunngilarsi Sisimiormiut ilisimalluarpaat Amutsiimmi Naalagaq tamaaniissimasoq. Sorsunnerup nalaanut allaat taamaalluni. Oqaluttuuppaanga imannak Danmark nammineerooq atsaarinnguaqarami suli imminerminit minnernik marlunnik. Danmarkimut periallarami pulaarlugit neriartoqqummatik. Neriarlutik pujortartut. Oqarfigaaq qangaana pujortalerassi. Aa, pujortalerpugut tamatta pujortaleqqusaaleratta. Allagartanik pajummatigut pujortassutissatsinnut pujortalerpugut. Killilersuineq Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq nunani allani aamma taamatut paatsoorneqarsinnaavoq. Mannersi. Uanga naatsumik oqalaarniartunga tassa nalunnginnakku inuusuttut toqqalaarsuanngorama sumiluunniit illoqarfinni takusakkakka naapertorlugit. Tassuunakkut angajoqqaat kisimik pisuunngitsut meeqqaminnut naalatsitsiniarnermi. Nalunngilagut meeqqagut tamaani naalatsikkumagaluarigut allallunnimmi. Takusarparput ingerlanerminni naalattuusut inuusuttunnguariartornerminnut. Kisianni tassa una aamma ajoqutaasartut nalunngilluinnarparput. Inuusuttunnguaq tamakkununnga akilersuunnianngitsoq. Inuusuttut taamani inuppalaasarniartartut immaqa ajortumik saatinniartarpaat. Taava ikinngutita taaqiniarsaralugu tamakkuninnga imertunut allaat ilanngullugu serlitsinni ingerlanneqarsinnaavoq. Tamanna kialluunniit assortorsinnaanngilara. Taamaattumik angajoqqaat tamanna kisilluinnarmik pisuussutiginngilaat. Taavalu aamma eqqaaqqissinnaavara hotelit eqqaassagaanni aningaasarpassuit unnungiaannarmut uagut ilaanni isitsiartartugut nalunnginnatsigu. Unnungiammut tuusinterpassuit hotelimut tunniunneqartarput. Kikkunnut taakku iluaqutaassappat nunatsinnut imaluunniit hotelit piginnittuinut. Isuma killippaat. Taanna qanoq ilissi isumaqarfiginerpisiuk? Ja, siulliullaarallartigu, Jakob Nielsen. Saatigisarpara Blå Korsi, Hvide Korsi. Silakilluinnaanngimmata. Kisianni silatoorsuarmik aamma ilaqarmata. Isumarfigisaraluarakkit. Imigassartartuusugutsinnut oqalugiartarsinnaagaluartut qaammarsaattaasut. Immaqa tamatumuuna aamma perusuartut qallunaatut ilaqarmata, ilaasoqarmata. Immaqa peqqinnissami suliat katsorsaasakkut makkua. Paasiniaavigisarsinnaagaluarpaat suna qaammarsaassutigisigit ilaqarmata. Tassa uanga isumaqarfikka taakkua. Isumaqarninneruvoq atuarfimmi tamakku suliassat tunniuneqassasoq. Isumaqarneruvoq suliaq sunaluunniit ingerlakkaangatigiuk. Tassaalerami soqutigisarput ingerlakkimassaaq. Tassa taamaalilluta aamma Blå Kors Hvid Korsip allallu ilinniarnersuaqatigiit suliaminnik pingaartitillugu nassuiaaluarlutik oqaloqatiginnittaarlutik immaqa nallinnarsimasut allaat tigusillutik oqaloqatissanik eqqaamassagunarput. Taava isumalluarfigisaagaluara. Mannarsi, naatsunnguamik. Aap, tassani uanga tassunga akissutissaqqagiga. Massakkut inuialaarsuanngorpoq nunatsinni. Imigassamik aaqqiisinnaavoq inuk nammineerluni aatsaat. Inuk nammineq piumanngikkuni imaluunniit pigaluarluni sinneqanngitsumik pissaguni imminut naalakkersuissaavoq. Uannut assersuutigilaarsinnaavunga ajoriinngikkussiuk. Uanga angalatoorsuuvunga silarsuarmilu tikiffinni pingaartinneqartaqalunga unammillertaqartarlungalu. Taamaaliornikkut fisterpassuit atorsimavakka. Kisianni uannut aalajangertarpunga fisternerma qanorluunniit angitigisumi killilimmik pissallunga. Taamaattumik tassa utoqqarsuanngorlugu ulloq manna anguara. Tappuaniittarnerpassuanni kanngunartumik ataatsimillugu saqqummiuttoqarsimanngimmat. Tassa inuit taamaattut imminut naalakkersuisinnaasut ullumikkut naalliunngillat. Kingulitta kisianni ingerlalerneri massakkut uatsinnut assersuut alianartuuvoq. Tamannalu aaqqeriarneq nalunngilarput tamatta saperlugu ullumikkut. Qujanaq, taava Elisabeth Johansen. Imigassaaginnarluinnarmut tunngatillugu oqartussaagatta oqaasii annikitsuinnaassapput massa annertunerusinnaagaluarlutik. Inuusuttut angajoqqaallu avissaariartorneri imigassamik tunngaveqartut peqquteqartittarpara uanga. Angajoqqaat meeqqallu imminnut oqaloqatigiiffissaralugit sulereernerup kingorna, meeqqallu atuareernerata kingorna, angajoqqaat soorlu Jørgen Olsen eqqaareeraa imerniartarfinnut imaluunniit kammaminnut qaaqqusaasunut imeriartorunik. Taava taakku meerannguit suli inorunik tassani kisimiipput angajoqqaaminnit oqaluunneqaratik immaqa imminut paarequsat, ila imminut paaralutik. Taavalu inersimasuunerugunik qassiit inuusuttut toraartarpakka angerlarsimaffimminni suna iluarusuup tamaat pinngaluarlugu kisimiinnissaq nakerinagu maanga allanut ilaminnik ikinngumminnik ujarlertarput. Tassa meeqqat angajoqqaaminnit avissaariartornerisa pingaarutaasa ilaat illut isersimaffigigaluarunik ullorsuaq angajoqqaat suligunik meeraq atuaruni 14, 16, 15 eqqaani ukiut unnukkullu aamma qiviarfissaqarani angajoqqaami. Tassa imigassap avissaartitsilernerata tunngaviat uanga erseqqissutut tikkuarsinnaasara. Angajoqqaaqartarpoq utoqqaat naallugu suliffeqartunik. Taavalu taamatut sulereeraangamik unnuk soraarlutillu qitornat qimattarpaat qaaqqusaasimagunik imaluunniit arlaannut imeriartorfissaqarunik. Taamaalillunilu tassaniittarpoq aamma annaasaq angisoorujussuaq. Tassa unnussiuaarnissaq angajoqqaat ilagalugit alianaattumik eqqissisimaqatigiilluni isersimaqatigiinnissaagaluaq. Imaluunniit qitornaq pillugu oqaloqatiginnginnissaagaluaq tassani tavatsinneqartarpoq. Taamaalillunilu meeqqat qimataasut iluamik nakkutigineqarsimanngikkunik unnuarsuarmut amertarlutik. Qujanaq. Fari. Marianne apeqqutaa akissavara, aap, taamaappoq. Inuusuttuulluta 20 missaanni ukioqalerfipput tikillugu allaat. Taamanikkut ataatsimiinnerni sassarniaraluaraangatta ilaatigut oqarfigineqartarpugut inuusuttut oqaasissaqanngillat. Massakkullu qasseerpassuartigut utoqqalilluni aamma tamakku akuliuffiginiaraluaraanni aamma ima oqartoqartarpoq: Ilissi utoqqaavusi oqaasissaqanngilasi. Taamaattuaannanngikkaluarpummi. Kisianni aamma tassa isumaqarpunga utoqqaat aperineqanngippallaartartut. Utoqqaat misigisartoqaat. Kisianni taama oqartarluni ilissi misigisartuut, ilissi misigisartuut isumassat pingaartippagut apeqqutigineqanngippata tamakkununnga akissutissaqanngilagut. Naalakkersuinerup tungaatigut massakkut soorlu pisortat isigalugit tassaapput inuusunnerusut. Ajunngeqaaq tamanna, ajunngilluinnarpoq. Kisianni aamma utoqqaat soorlu siunnersortitut allatulluunniit akuliunnerusariaqaraluartut. Berndt. Tassa uanga tassami oqaasissaqalaarpunga inuusuttunik perortunik uanga meeraqarama aamma. Aammalu uanga ilinniarsimanngisannik ilinniarsimasanik. Kisianni tassa paasissarakku uanga oqaatikka, peroriaatikka, suleriaatikka, aamma inuusuttortatta ilinniarfigisinnaasaraat. Taamaalillunga ilinniagarisimasaanik qaqissimanngitsutut isigigaluarlunga arlaatigut ilitsersuusinnaasarpakka, taamaalillunilu inuusuttut paasinninnera soorlu misigisartuummut naleqqut tunngortillugu qassiini erseqqissartarsimavara. Taanna usornartoq oqaatigigaluarpara, kisianni tassa taamaappoq. Inuusuttunut nammineq oqaasissaqarniarnerup ilagaa aamma utoqqartaasa oqaasissaqarniarnera. Soorlu utoqqatik mitallernianngikkaluarlutik oqaatigissavara. Sumi inertertarialimmi maani takigaangatta utoqqatit arlaat ingerlaannarluni ingerlasinnaasarmat. Uagullu oqaqqajanerusugut pississanngitsumik iliortoqartillugu uparuaasaratta immikkoortinneqartarpugut allanut utoqqarninngaanniit. Taanna tammattaasariaqaraluaratsigit. Uangali oqaluttup misigisaasa paarlattuaniaat misigisimasaqarpunga. Isumaqarpunga utoqqagut sumiginnanngitsugut, sumiginnaassagutalu nammineq pisuussutigissagipput. Tamatta illoqarfitsinni, nunaqarfitsinni najugaqartugut, politikkikkut sukkulluunniit katisimatitsinerit imannak allagarserneqarneq ajormata utoqqaat pissanngillat. Tamakkununnga soqutiginartunut ataatsimiittunut ilaajuartarama misigisimanngilanga utoqqaat tamakkuninnga massakkut ingerlatsisut sumiginnagaasut. Pingaartumik landsrådimi politikeritut ilaasimalluni qinersisigut nunaqqatigut tassaapput tamaasa suleqatissavut. Aamma uanga taakku avalaaniileraluarama aamma taanna misigisimasara pigiuarpara. Nunanga soqutigigakku nunama kinguaamalu ernuttama meeqqama siunissaa soqutigigakku ataatsimiititsinerit peqataaffigissallugit. Taamaattunga taama unnerluutissaqanngilanga minitaasut. Qujanaq. Suna. Meeraasutut suna ilittoriffiginiartarparput. Tassaavoq inni angerlarsimaffipput. Nalunngilarput tamatta meeraatilluta. Nuannaartoriaqartartorujussuulluta. Sunaaffa taama utoqqanngorluni nuannaartinanngitsigissutik. Meeraatta kajaalleruttorfiup nalaani nuannaartoriaqartarpugut assorujussuaq pingaartumik sapiinniarninnut. Tassami imigassaq pillugu oqaluttunik assorujussuaq oqaasii kusanarput. Tassa aana uagut angajoqqaat kukkutissigisarput. Meerannguani inuusuttunnguit takutitsisarnerput. Taakkumi ilinniartippagut kusananngitsorujorujussuarmik. Tassalu imanna isumaqartitassat angajoqqaannguit ima atuipput inuuneq ima ingerlassaasimammat. Taamaattumik isumaqarpunga. Allaat uanga oqarfigineqartaraluarpunga qangali imigassamik akeqartuisuusunga. Naamerluinnaq akeqartuisuunngilanga. Qanoq ililluni uumassuseqanngitsoq akeqartorneqarsinnaava? Uumassuseq akeqartortigut taassuma akissuaatigut. Qanoq ililluni uumassuseqanngitsoq akeqartorsinnaavarput? Taanna pinnagit immitsinnut akeqartuinnarta. Uagut immitsinnut akisussuugut. Ima isumaqarpunga. Ullumikkut naalakkersuisunnguit assorujorujussuaq sulinniarnermikkut nersunarput. Ataatsimiinnerit amerlanerit tamaasa imigassaq saqqummiunneqartuaannarmat. Taamaattumik inuit uagut nammineq naalakkersuisooqataanngikkaluarluta suleqataaninngikkutta qinikkatsinnut sunniuteqarnavianngillat. Qujanaq.